Halleluiah. Halleluiah. Ina Topa thupha hong pia in. Zana i kipat hun sang na kipan baih zaw lai a. Zana World City manin ah nai 9 sang dektak, nai 9 tawh zong kisai nawn lo zan ni pen nuam mahmah i tak ciangin ah. Tuni in ah kipan a dih tak ciangin ah nai 8 le lang i vawh kici kilum mawkmawk mawk kei le. Ina kei zong den in ah i mei hong hoih loh tak ciangin ah ka ngah sunsun, ngah kha lo dekdek, mei pai lo lai. Kuate cih dan hiam aw khat hi leh. Mei pai lo lai a bangci kia ci Noah, Noah bangah kisuanna khawng kizong kei a kei a kei. Ai ci bang lawmlawm nia a cih dan khat a. Ina Topa in thupha hong pia in, hihte pen ze-etna hi. Hihte hang i khawl ding hi lo hi hang, i Pasian min phatna ci-in ah tha ka la kik hi. Halleluiah. Ina Lai Siangtho simna khat hong nei ning. Thessaloni masa a lian 5 a neu 12na sungah, sanggamte aw, Topa in note lam a hong lak ding le a hong makaih dingin note lakah na a hong sem mite a kilawm a kituakin zahtak bawl un. Amau nasepna hangin amaute nakpi takin it bawlin zahtak un. Note khat le khat kilemtakin na om un. I simkhiat Pasian kammal tungtawn Topa'n thupha pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Thum vei. Tawm vei dih, zeng maw, sagih vei khawng. Pasian min phatna tha la hi. I khutte lam ziahziah ding, Topa'n khut hong kimsak, khe hong kimsak. Hih meite tawh, ai kei zong kei bang Pasian min phatna ding. Sia tai kei zong, kei le kei kong hong na kei bang bel la sa sa kei le le. Nuam a sa lo. Pasian tate pen, Pasian hong damsak nak le, i om omna ah, Kha Siangtho makaih mite pen, nuamsa Topa phatphat in ah. Mai taitai hi lo. Ina, halleluiah, sagih vei tawh Pasian tungah tha la in Topa hong piak khut le khe. I khe bel ci kei ni, i khutte zat to ziahziah ni maw. Sagih vei cin mah teh. Tuate a man lian le khut betna dong mawk ding. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 A kiangah lawm hoih sin ciang a kicin sin aw le. Na maitai na lungsuak ka sak na ci leuleu le. Van zuak hi le ang tua a khawng pha mahmah hi mawk hi te. Tua in kei le kuamah ngin sawm lo, maitai sawm lo, tua lian le. Na hau hong kidawk, na mel hoihna hong suak, a hoih lo kuamah om lo. Ina Pasian thupha hong pia in, Pasian tungah i thalak lai nadingin ah, hei, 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 ci-in ah, a la leuleu dih ni. Kei a zong tua lam pawl mai hi. Khat, nih, thum. Hei, hei, hei. Khat, nih, thum. Hei, hei, hei. Pasian min phatna tawh in khut beng ziahziah. Halleluiah. Topa min phat ta hen. Ina, kei ka aw thang ina, i sawmte nong zawh loh hang ina, kei a khat vei vei tawh ngei sa zel hi, Topa min thang hen. Ina, tua hang ina, tuni i thanetna ding bangmah om lo. A tawpna hi ta ci-in, bawi bawl, tuanna zong om tuan lo maw. Ka ki-et ut tak ciangin ah, i pulpit lamah zan a ding tengte a lang bek hong hawm in ah, a dang teng koi ah, i tuucing teng koi lakah mansuah leuleu hiam ci-in ah zon ding kisam hiam ci-in ah, i mei pai lo khawng tua pan a hong kipan hiam ci kei e. Ngaihsun ah, hawm mahmah nong ci a, tuni citak mahmah hi a, taksa mahmah hi a. Halleluiah. Halleluiah. Topa min thang hen. Tu-in ah Pasian min phatna summa kung panin ah, Pasian min phatna sam ni in ah, hun betna tawh muak ni le. Hello. Hello. Guai, zan ni sang ni guai lum tawm ci lo ei guai. Tungzang khuasat zawh khat nih thum cin kum le. Tungzang tualsuak Pasian nasemte pan thupha dawhna nuamtak a hong dawnsak thei Topa min a sang khat masa hi. Halleluiah. I mai zong ciat piah zia ei mate. Hun hong thawh mahmah kawmkal ah Pasian min phatna hong nei ning ei. Thupha ngah minam cih tawh Pasian min phatna ni khawm ziahziah ni maw guai. I ngah leh sakpi ziahziah guai le. Kipsak Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungdam ei, Pasian a phat a Topa, Topa'n thupha hong piaksak hen. Hi na tun kuamah in ah a gamlum, a gamlum lo ci-in ah na en lo zaw in, hun haksa tampi kawmkal panin ah tu laitak hun manpha hi. Nung kum thum bang hun haksa tampi Covid hangin ah kikhop lohna nangawn om a, tuate lak panin ah Topa in tu laitakin ah Sia Khaite pawl in ah, Sia Muanpite pawl in hong gel ciangin ah hih bang piang zo pan bek ahih manin, eite mailam ah sem zo nawn ding maw, sem zo nawn lo ding cih sum le pai nasepna hi a, hun hoih zong kisam hi a, tuate lakah tu laitak tuni bang, hih bang khat nih thum bawlna a tawpna ci mai ni in ah hong zawhpih Topa tungah lungdamna i ko ni suak hi a. Hi in ah Topa thupha hong pia in ah kuamah in ah ciahsan het loin a tawp dong i vekin i ngak kip nadingin ah hong za sawnsawn sak nuam ing. Tu-in ah sawtsipik a i phial zongin Sia Kam Ce tung panin ah amah uh bangbang ci mai ni in ah, gen nopna amah pia ni leh. Amen. Tuzan siam sa tampi kawmkal ah hih bang hun manpha hong pia Pasian in a minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. Tuzan i thukhun dingin ah, a thulu dingin ah, siampi thupha, siampite thupha a neih zia tawm man lo khat gen ding hi hang. Peter masa a lian 2 a neu 5-na, ken hong sim masa in ah, a nih vei in ah, vekpi in ah zui ngeingai ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal ah thupha om in ah, vangliatna om in ah, na sungtawng ah, na lungsim ngaihsutna ah, kha nih kha kilote nong zuih leh tua Satan in ah hong bawlsiat sawmnate khempeuh hih Pasian kammal tung panin ah na theih nung kal in ah bawlzawhna ngah ding hi teh. Ken hong sim masa ning. Peter masa a lian 1, a lian 2 a neu 5-na. Tua ahih manin note zong a nungta suangte bangin kha inin a kidamte na hi uh a, Jesu Khazih tungtawnin Pasian in a san theih kha lam biakpiakna a pia ding a siangtho siampi na hi uh hi. Kizui dia. Khat, nih, thum maw. Tua ahih manin note zong a nungta suangte bangin kha inin a kidamte na hi uh a, Jesu Khazih tungtawnin Pasian in a san theih kha lam biakpiakna a pia ding a siangtho siampi na hi ta uh hi. I sim Topa kammal, Topa thupha piaksak ta hen. Lai Siangtho hun lai in ah, a lui lai in ah, siampi ci om in ah, a neu zaw deuh siampi om in ah, a milom tamna tawh kizui in ah, Levi minam sung panin ah, Aaron suante sung panin ah siampi na kisem suk in ah, Israel minam 12-te lakah amau behphungte in ah siampi na biakinn sungah sem. Tua siampite in ah mizalomte khempeuhte in mawhnate a biakinn sung sungah a siangtho pen munah pulaksakin Pasian kiangah, Pa Pasian aw, hih pa in uh mawhna hong maisak ta in, ci-in ah thumsak ngitnget in ah, hun tampi sungin ah, a nuntak sungin ah tua siampite in ah mizalom tampite adingin Pasian mai panin ah mawhmaisakna ngahsak ziahziah in ah, Pasian in ah a teeltuam thavan nilh amaute tungtawn a mi za tampi takte in ah Pasian tung pan mawhmaina a ngahte siampite ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tua siampite pen ithuai mahmah in ah, tua siampite in ah bawnggu khat, mi thatkhial khat a om ciangin ah, tua a mawhna tawh kizui-in siampipa Topa kiangah, Pasian kiangah hong thumsak in. Hih bangin ah bawng kong keng hi, keel kong keng hi ci ahi zongin, tuu kong keng hi, vakhu kong keng hi ci ahi zongin ah, a cih ciangin ah, Pasian in siampipa thungetna tungtawnin, a biakpiaksakna tungtawnin ah dawngin ah, mizalom tampi takte in ah Pasian maipha ngahsak in ah, halleluiah, siampite, thupha ngahte, thupha neite taktak hi a, mipi le Pasian kikalah siampi nasemte ahi hi. Lai Siangtho thak hun tak ciangin ah, tua thu mah kizom kik in ah, Mangmuhna lian 1 a neu 6na ah, Jesu Khazih pen ka gumpa hi, ka tanpa hi, singlamteh tungah sihna in ah keima mawhna khempeuh puakhia in ah, a sisan in ah ka mawhna khempeuh hong sawpsiangsak hi, ci-a Jesu Honpa le Topa in a sangte khempeuh, Kha Siangtho a neite khempeuh, vantungah ka min kikhum hi, a ci numei pasal nungak tangval naupangte khempeuh pen siampi hong ci ta hi. Bang hang hiam cih leh, naupang no khat a pianthak khit nak leh a pa dingin gupkhiatna ngah theih nading, amah in zong direct in, indirect ahi nawn lo. Lai Siangtho lui dana, hun dana pen indirect hi nawn lo in ah, direct in ah, Pa aw, Pa Pasian aw, ka pa in gupkhiatna ngah nai kei, tuma kum 2000 lai-a si Jesu Khazih, ama ding zongin ah nang thuaksak zo teh. Na tapa Jesu in a mawhna khempeuh puakhia hi, ci-a thumsak theihna nei hi a. Tua ahih manin ah Mangmuhna Lai Siangtho sungah thum mi khempeuh siampi na ci hi. Ahi ta zong ute naute, Lai Siangtho hun lai a dan mah in ah, mi 10,000 lakah li le nga na tangtel a. Ahi ta zongin ah Lai Siangtho thak tak ciangin ah tua mah hong hi leuleu zel in ah, maw, direct thu in ah a kha sung tawng taktak in ah, thum mi khempeuh in ah siampi i ngah kim teisa mang in ah, vangliatna a ngah zaw deuh dingin ah, a kitawisang zaw deuh dingin ah, Pasian teeltuam nei citciat se hi. Sia Thang Suan Mangte zongin, Sia Zam Khan Khupte zongin ah, Sia Zo Mungte, Sia Kham Cin Liante teeltuam se citciat ahi hi. Thau nilh ngiat hi. Amate tungtawn bek mah in ah pawlpi mi 500, 600te in ah Pasian thupha hong luang thei pan. Tua teng li, tua teng ngate tungtawn hong luang thei bek. Ei innkuan a ding, ei mimal 600, 700te a ding ahi hi. Siampite in thupha nei hi. Siampite in thupha nei taktak hi. Tua ahih manin ah kiphatsang nang om lo, kineuseng nang om tuan lo in ah, mi a zawh lom tek in ah Pasian in phasak bangin ah mi teel in ah, thau, Kha Siangtho thau nilh in ah, maw, tuate in ah thupha neih kingkengna tungtawn in ah siampite thupha amaute tungah a tak ngiat ahi hi. Tutung in ah siate in ah Tungzang, leitung bup Tungzang khangnote kipawlna panin ah, hih bangin ah Pasian nasemte ci-in ah hong kan uh takteh, Sia Muang in ah kipat cil ni dingin ah, Tungzang tate pen Khristian hong tun zawh kum 75 le Pasian nasem 75 pha a cih pen ka lung a na dam mahmah hi. Sia Zam in ah ka pawlpi uh ah kum 10 kim thunget hong makaihsak a, tua lai in ah 300 val Pasian nasem ding ka nget uh hi a, tun 75 i takteh seh li seh khat ngah ka hih manin ah, ngah i hih manin ah i lungdam mahmah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, ABM pawlpi khempeuh a mi khempeuh, Tungzang AG khempeuh, Tungzang khua mi 2500te, Levi in suang mang lecin ut hi veng aw. Halleluiah. Siampi suang mang lecin ut ka hi. Mosi cih dan maw? Pasian mi, Pasian ta suak ding. Ei Tungzang khua mite khempeuh zong khua le tua lam teng tawh Pasian mi suak khin mang ding ci-a ut liang ka hi. Pasian ta, Pasian ta, Pasian tanu suak bek tham lo in ah, Pasian a sem siampi suak mang leng a ut mahmah ka hi. Kua khat in hong dong kha ding hi teh, na lungsim tawng ah tam lo dia sia hong ci kha ding hi teh. Tu laitakin Kawlgam bek en lian leng tan 20, tan 52, 53 pha a, ei minam bup dim hi kampau teng khempeuh 5000 bang pha hen la, siampi suak leng zong Kawlgam a ding kicing nai lo lai ding ahih manin ah, Pasian nasem dingin kong zawn hi. Pasian nasem ding kong zawn hi. Tawm lai mahmah hi hang. Ute naute, 1500, AD 1500 tak ciangin ah tua Levi hong piang hi, ka laisimna. Tua man Levi hong piang nai lo, Reverend a cih pen vangliatna ngah cihna. Kawlten teihkharo yah ci. Vangliatna a ngahpa, Sia Kham Cin Lian vangliatna a ngahpa, Sia Zo Mung vangliatna a ngahpa ci-a teptehna. Reverend Thang Suan Mang, Reverend Zam Khan Khup vangliatna a ngahpa ci-a kiciamteh hi. Tu laitakin ah, dena kong cih 75 te lakah 20 val diak pen ordination hi pan ciuciau a, a dang 50 te pen tua Reverend lawngah a taitai laitak hi a, den mahte a muanhuai mahmah teng ko mahmah bangin ah Reverend, Reverend vangliatna hong ngah ding, kote mah bangin ah na hong sem ziahziah ding hi. Dena i khanthawn mah bangin ah mi tampi tak a tulomin a zalomin ah hong piang lai ding hi. Tua ahih manin ah Kawlte, Mangte in ah teihkharo yah a cih zah khatin Pasian in tumdang diak hi. Tungzangte mitmuhna, Tuiphumte muhna, i siate gina lohna zong mukha thei mah ding hi. A cingtang lohna ngaihsun thei kha mah ding. AG pawlpi in zong ngaihsun thei kha ding. Ahi hang Akha gam sung taktakah Reverend teihkharo yah hi. Tuma kum bangzah lai hiam khat in ah Sizangte Reverend Thang Gin lungdamna thugen in ah Keizang ciang hong ban hi. Hong bat ciangin ah Sia Khoi Lam Thang Pu hiam aw khat in ah limtakin na dawn ahih manin a lungkim mahmah in ah na om ngei hi cih kiza a. Tua zawh khang thumna Doctor Khoi Lam Thang tu lian in ah Kawlgam Lai Siangtho Khen Bible Society ah amah secretary ahi hi. Tua Reverend Pa Thang Gin Sizang gam bek panin hong pai ciangin ah a nolhnolh khua om taleh, tuibuak gawp khua om taleh, innkuante om taleh, amau innkuan in limphatakin a dawn manin ah Reverend a ngahpa Thang Gin a thuphate a zing ciang a tun pah lo hang, a ni kumte tun pah lo hang, tua zawh kum 10 te tun pah lo hang, a tukhang a takhang ah tunga tu laitakin ah a muanhuai mahmah in ah Zangkong khuapi sungah Bible Society ah amah secretary a sem ahi hi. A pute in ah neucik no khat Sia Thang Gin a na lungkimsak kek hang ahi hi. Hong na telsiam un la. Hiah ka zawlpa Tun Sian Mung nu, Pi Cin Za Niang in ah a lawmpa in a sih tak ciangin ah a lungleng in ah numeite pen i theihsa mah bangin ah a lawmpa tung a kingakna khempeuh pen hong bei a ciangkhut om nawn lo ahih takteh sia khat a pai zelzel ciangin ah it in ah pasal tangin ngaihsun in ah tate tangin a ngaihsun ah a lungsim khempeuh amah tawh pia ahih takteh ni khat teh sam a, sam in ah akpi tui lai gawh. Sia Kha Cin ah a kham phitphet in ne dan hi tua kai ve. Gilmul vang zena ne, lungkim mahmah ei Nu Niang, lungdam mahmah ngei ci-in ah pusuak khia hi. Khatvei tangthu khat a kiomna khat om in ah, tua pen a kitop leh tua laibu ah pen Pi Cin Za Niang le a pa i Pa Pau i a tangthu ki-at in ah Sia Tuang in ah na atsak dan hi tuak in ah, Hang Thawn Tuang maw, Sia Tuang in ah na atsak dan hi. Ka nu Cin Za Niang in tua ni tua kha in ah sia khat hong pai in ah akpi tui lai gawh hi cih na ki-at kiukiau a, a dang tampi ga puaksak nai zong lungkimsak mahmahna. Tua in a tawm mahmah laitakin mite in ah simpo balpo bek tawh, gatam bek tawh a na vak laitakin amah tua akpi tui lai tawh a lungkimsak mahmah manin ah ka sanggampa, ka lawmpa Tun Sian Mung pen Tungzang khua te inn 50 te lakah a masa penpen hong hi ta hi. Halleluiah! Topa minthanna ngah ta hen. Siampi thupha Pi Cin Za Niang tungah a luangsuk, Tun Sian Mung tungah a luangsuk ahi hi. Sia Khat Kho Gin in thupha nei taktak hi. Nei taktak hi. Tua ahih manin ah tu lian in ah thupha luangluang lai in ah ka lawm bang pen taina nei khit teh mawtaw nei, kheksuk khekto lai, a lianpipi khawng nei zel lai in ah zan dia khawng ka zak khel kei leh mawtaw khawng letsong ngang ahi vo. En puanten khat phanat khat i ngah pen ling keuhkeuh nuam lua, bansa bang gawl liang a pia hi. Tua hi a, a nu Cin Za Niang in ah tua bang dan in ah, sia khat khatvei bek a lungkimsak kekna in ah tua siampi pa i lungkimna in ah thupha luangsuk in ah a tukhang a takhang tak thupha luang hi. Tu lian in ah, lawm Tun Sian Mung ci thei hi, Pa Tuang ci thei hi, a tum penpen pa uh bu bawk ni hi lai hi. Pasian in nusia peuhmah lo a mittang Nu Cin Za Niang tungah tu gige. A lungkimna thupha om ahi ve. A tate banban nuntakna musak hi. Bang hang, a nu in ah Jesu Khazih pen pasal tanga, lawmpa tanga na nei in ah tua Jesu Khazih a itna tungtawn in ah a muh theih lohte tangin ah sia khat a napi bawl takteh tua thupha luang hi a. Tun zong a tate en suk leng Sangpu bang pen India gama ka lam i haute sun e, pong cih ciahciah hi ve. Mawtaw khawng a hawl mahmah te kei bang a tuang hi leng pen muang mahmah mai kei ve. Tun-ah ta pasal khawng nei. A zom Sia Kap Khup bang pen pakta mahmah hi. Ko Lai Siangtho sangkahte bel ki-angvan phadip in ah gal nuam kiukiau. A pi thupha tun-ah Sia Kap Khup a luah ding hi kingkiang ahi ve. Ni khat ni teitei ciangah Pasian na i sem lai ding. A lawmnu hoh kuang zaw lai maw? Tua hi takteh a pi thupha a luangluang hi. Tua a nau tum penpen Pa Tuang Hang Thawn Tuang te na om lo. A mel a hoih ngiat hi vaw. Nungakte hong cawng ngiai ngei. A pi in ah, Pi Cin Za Niang in ah siampipa thupha neihnate a na lungkimsak manin ah buasuk zia in ah tu a tute nangawn zong mi gina mi khuasuak a suak dingin ah a lampi ah taitai ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, siampite in thupha nei taktak hi. Ahi zong Tedim gamah siampite kimu sei taktak nai lo, mit kihong nai lo. Ko pianthak lai in ah Sia Pum Khan Nang in ah America khawngah Doctor Billy Graham in ah England ah ni 21 crusade bawl ning a cih ciangin ah mihaute in ah a company khin ziahziah cih kiza a, thupi ka sa, piakkhiatna pen thupi ka sa hi. Ciangin ah tuma kum 20 lai in ah Tawng Korea ah Doctor Yonggi Cho nuai a teng khempeuh pen ta inn mawtawte a thum mite in pia ziahziah in ah Doctor Yonggi Cho bang bel thautang but zawh loh khawng pia in ah kheksak zel cih kiza a, cikte Kawlgam hong tung nam, cikte Tedim gam hong tung nam, ciktak ciang Tedim hong tung nam, Tungzang hong tung nam ci a ka na ngaklah mahmah hi. Hih siampite thupha neihna pen mipite in, thum mite in i mit vak nai lo ahih manin ah ka lungsim ah ka lawm mahmah ahi hi. Ahi zongin ah zan diak in ah Tonzangte Sia Mang Ngek in ah Taulengte Sia Piak Lian, Tengzang amah in pia hi. Ka lawm Lunmualte, Thualkham pen a pawlpi mi zong ahi lo, inn khat tenah dairy pai ning inah ka inn a luah in cinah, tua cibang dan ciang bek hi ningniang a, Tungzangah Sia Zam inah sia a min tawh maw, siampi thupha dawhna motorcycle Pa Khup Lam Thang le a nau Cin Kong Mang kipawl inah piakteh nuam mahmah inah hi ding hi cinah, thu-um mite mit kihong henla, siampite thupha neih zia tel leh ka ut mahmah hi a, mit kihong ciauciau pan ei hi. Zaninah hong kipahtawi ziahzuah inah, nong pahtawi ziahzuah. Ka ngong a tom teng tawh ka mit dim kei inah, ka nupite inah hong hensuksak zen kihak thei kei leh hong kiciang toto inah, puanten 20 kim, dangka 40 val, 40000 val, a thuzite a bang tuamtuamte hong kipia inah, Pasian i zahtakna, Pasian i itna khang inah, ka pawlpi mite, note khawng mah in zong pen laibawm tong pen naunau inah, ka ip ah kiguang man lo in kinohset thapa inah, i mit kihong ta hi. I mit kihong mahmah hi. Tua ding hi, ute naute. Nu Cin Za Niang a enteh ding hi hang. Na siate uh, mi na simmawh zong a gensia zong thu ngetsak peuh un. An palna puak khiangkhiang un. A thupi lua hi lo ang, mehkha khawng, manta khawng. Kei Sia Tuang inah saseh sat, a sat ci lai inah nih vei hong puak ahi ve. Ngah ngei lo luai dia le. Nuam luai, Sia Tuang bang tum maw kei. Kingah ngei lo lua. Ahi hang Sia Tuang inah tua zawh thakhat takteh, Sia, tua nih vei sa tawi khat tawi khat tawi kong piak tak ciang, ka taten tun sangoi kham kei vo. Hi lua, tua ding ahi ve ka ci. Halleluiah. Pasian in siampite i piak takteh ei zong thupha hong ngahsak inah, tua a kidrawn dinga, a piahzua kibawl dinga Pasian geelna ahi hi. Halleluiah. En ne ziahziah, sumzang ziahziah, puansilh laih ziahziah, i siate keu thiamthuam, phanat khau kitat lai cih mawk pen Tungzang khua Tapidaw hong tun zawh kum 75 ah hi nawn lo hi. Mipite zong i hamsiatna ahi zaw hi. Ang tuninah kong gen theih loh man uh a koma mawhna hi a, tunin hong gen ka hi, i khah mite hong ding hi hang. Thu ngetsak bek un. Sia hong it in. Na thugen thang hong ci pong leu cin, ko bang khem nop mahmah e maw. Tua ka lungkim kiauna unah pen maw, no thupha ngah ding te. Ka khasiat kiauna zong bang a ci nam, a ci nuam hi. Hi hi, ute naute. Hi hi, ute naute. Siampite in thupha nei taktak ahi hi. Siampite in thupha nei taktak ahi hi. Tua ahih maninah Tungzang khua i pen gen pia i gen ding hi. Sawma khatte gen loinah siate pua ziahziah. Kaptel hiah naino cikaten ka gang Sia Tun Lian Kam, Tuiphum, UPC siahsiah lai-inah, Pu Kam aw, Kaptel khua Pasian nasemte zahtakna nasia lua ci, bang ci ta ka ci, la kipia ziahziah. Nau bawng gan bawng kipia. Na siapan bang bawng 30 nei ci zen ni bo. An pal maw, nau bawng sawma khat ahi lo. I khamite hong ding hi hang. Tungzang Pasian thumte ute naute, i siate na pia ziahziah un. A bang a ko ka beh lo lua siamangte tawh ci kei un. Pasian amaute tawh na mit uh a na muh theih loh na thupha no a ding hop koih kengkeng hi. Halleluiah. Khasia le zong koih lo thei ding hi. Tua zah khat in ute naute, pai thiamthiam ding, a khedap laihsak ding, en ding. Sum na sam hiam, sum hong pia ning ei ci leu cin, kilamdang taktak ding hi teh, na mimal uh. Sun kam khat ka tu thithial leh ka tute tawh, nupite khat inah, nika inah, nisapi inah, a mitmang pilpial inah hong pai phei inah, Sia aw, ka mo pen Malaysia om inah, USA leng ding ka cih pen kipelhpelh inah, siampi thupha hong doi ngei ci inah, a 10000 lai pen pek deldalsak inah, pai o le, ka thungetna khan uh ah thupha ka piak ciang, kal khat man tung hi. Kal khat man tung hi. Kei a bel thupha nei keng, a hiang Pasian in ah ka thungetsakna tungtawnin tanglai siampite mah bangin mite khate suakta hi. Mite nuntakna in ah cidamna, gualzawhna, thupha ngahna nei hi. Halleluiah. Hih thute na lungngan tu zan in ah mangngilh lo dih hi hang. Kisin dih hi hang. Nungak no ciuhseuhte bang pilna na deih leh, pasal hoih na deih leh, zi hoih na deih leh, ta inn mawtaw na deih leh, khaici tuh in. Siate tungah tuh in. Siampite tungah tuh in. Tuni a kigen mi 75te tungah tuh in. A leven hi tuan lo maw, Pasian in a sapte peuh pente tungah pia peuh un. Piak ta kei ci thei lo ding. Tua zong khan in pau maw, Pasian a sap kei ngal leh sia suak thei lo i takte. Ko a dan in ah exalta ciuciaute nangawn zong a thupha a dim lecin a koih pah hi lian hi. Pasian cih lo a, Pasian koih lo a, exaltate ciang zong a kingah thei lo a i takte, tuate ciang na dawhtak kei ci lo ding. A sia Kap Pu bek, a sia Thang Suan Mang bek ci lo ding. Dawh ding, dawh ding. Ci le sa in thei lo ding. Namsek a ding ahi. Lungsim kawi tawh, a zahna lungsim tawh hi lo ding. Pia ding hi hang. Ute naute, i tapidaw zawh sawm mahmah. A nelpih piah ding a, thum mite zong nel ding. Pasian a semte zong nel ding. A taktakin ah tuni-in ah ko va bang pen ka inn uh pen mi 100 in hong lamsak hi. Kei zong pha lo, ka pa Khup Dal Khup zong pha lo, a gen sia hi tuan lo maw. Ka sang naupangte, Sunday school naupangte 100, America pan hon khat, Australia pan hon khat, Malaysia pan hon khat. Kigawm khawm amau phone kiset in ah, a hun in hong kipuak in ah, teng 80 tawh ka inn hong kilamsak a. Sun khua in ah Pasian piaksa inn lian ah a siangtho mahmah sungah om ka hih manin ah ka lung a dam mahmah hi. Hih ding ahi hi. Hihte khempeuh pen nuai kian ngei lo ding ahi hi. Ka inn uh a ding a pek khat 10,000, 100,000 a pangte peuhmah pen bek ngei lo ding hi. Cimawh in khutdawh ngen ngei lo ding hi. Bang hang, kei hong piak man a ci zong ka hi kei a, kei sungah om Jesu Khazih tungtawn ah amah Pasian tungah a pia hi a, na piak na hih khat peuhpeuh pen Pasian tungah a pia hi ci-in ah, Pasian a lungdam mahmah hi vo. Hih siankam ciuciaute khawng pen lungdam sa lecin amah na lungdam hi zaw ve aw. Na khasiat sak uh lamah zong na heh ahi ve. Hong gum hi ve na man. Hih Sia Kham Cin Lian nuaknuakte khawng piak i cih teh, amah zong na heh. Ai a, i gu, man na gum hi ven. Pia ding hi hang. Kisin ding hi hang. Thupha i ngap loh leh na lung a dam hia le? Tha na ngah uh hia? Kisin ning a ci peuhmah hehpihna tawh khut hong lam un. Lam lai un. I genna hoih sunte khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam. A le nuam a ngei. Reverend Phung Sian Kam in ah Pasian kammal tawh tha hong pia in, kuaman a thupi tampi om lai ahih manin ah tuni i nasepte i zawhna ahih manin ah kuamah in ah hong cimtak het loin, tuni a gen dingte zong a siam lo teng hong kinusiat cih zong hi loin ah, hi in ah a micing dan a a golhgolh ciang a ko ciang a tung pan bek ka hih man uh in ah kuamah in ah hong ana zong hong ana tuan kon la hong tutpi ngeungeu un. Hi in ah Topa'n thupha hong pia hen la, tun Reverend Zam Khup tung panin ah tuni in ah siate kikupna meeting neihna thuzaksakna hong nei hen la, tua tak ciangin ah Reverend Ful tung panin ah tua, Reverend Zam Khup khit ciangin ah amah na kiging leh short speech mah ci ni leh khutbetna tawh muak ni. Thuzaksakna i phot pen. Hele, lungdam hang in ah, tutung kum 123 a cinna ah siate tungah thupha dawhna hunpha zang thei manin lungdam hang in ah, tua bang geelna neite zong Pasian thupha pia ding hi cih pen a tavuan ding bel amah ap hi mai ni cih tua masa in gen nuam hang. Tuni kikupna teng hong gen ning in ah, tutung bel sawtpi cih pen sawtpi gen ding cihna dan khat hi leh kilawm sa hi. Tua ahih manin ah tuni i thu kikupna ah a khatvei Tungzang Pasian nasemte kikupna ci-in ah agenda li khawng hi in, a mun Zile AG biakinn, a hun nai 2 PM. Hi in ah khatna ah ei Tungzang Pasian nasemte kipawlna cih om khol loin ei mun tek a tang diamdiam tek i ciangin ah tutung ho kipawlna khat nei limlim leng cih geelna om in, a min ding pen ka kikupkup uh leh, thukhensat teng gen ziau ning. Thukhensat khatna ah, thukhensat khatna tungtawnin leitung bup Tungzang Pasian nasemte kipawlna, Gavel Tungzang Pastor Association ci-in a min ding kikipsak hi ci. A nihna, thukhensat nihna ah nopna dahna ah maw tawh, dahna vai a diakin ah dahna vai ah hong om khak zenzen le i mai ngat ahih takteh manbawm bawm le Zoom meeting tutpihna neih dingin kithukim hi ci. Thukhensat a thumna ah, dena Gavel Tungzang Pastor Association cih pen kipawlna sungah a lutte ahi zongin, a kihel nuam, a kihelte ahi zongin ah ei sum 5000 ta tawh panpihna nei ding ci ahi zongin, dollar 50 ahi zongin amau kipiak zawh zahzah ci ni. A lina ah, thukhensat a lina ah, hih dana meeting neih kik ding pen 2025 kumteh nei kik ding hi hang cih thukimna nei hi cih tua teng gen hi ning in ah, tuni in ah thukhensat khempeuh tawh dekteh a committee teng maw tawh, committee makai teng convener ci ni in ah, convener dingin ah Reverend Mang Khan Khup, Canada panin ah, tua takteh a nihna ah Reverend Kam Do Pau, Tedim pan, Reverend Niang Sum Cing, US pan, chairman dingin ah Reverend Nang Khan Tuang, Zangkung pan, vice chairman huan dingin ah Reverend Thang Kap Pau, Kali, vice chairman two dingin ah Reverend Pau Tul Mung, USA, secretary dingin ah Reverend Zam Khan Khup, Tungzang, assistant secretary dingin ah Pastor Nang Pian Khup, Kali, assistant secretary two dingin ah Reverend Thawng Khan Sup, Malaysia, treasurer dingin ah Siamah Niang Suan Kim, Tedim, accountant dingin ah Pastor Nang Zo Tuang, Tungzang, member dingin ah Reverend Dam Thawn Lian Kap, Tungzang, Reverend Thang Suan Mang, Pastor Pau Khan Mung, Sia Cin Sut Khai, Tungzang, Sia Chiau En Thang, Tungzang, Sia Thawng Go Khup, Malaysia, Reverend Pau Cin Thang, USA, Pastor Kap Lian Tuang, USA, Doctor Gin Suan Lal, Australia, Pastor Sum Teng Awng, USA, Reverend Samuel Khup Lam Thang, Zangkung, Reverend Father Pau Sian Thang, Kali, Reverend Father Cin Sian Lang Thang, Kali, Reverend Gin Cin Sum, Zangkung, Mawbi. Tua le Fundraising Committee ah Sia Zim Khai, Tungzang, Sia Mang San, Tedim, Sia Muan Pi, Kali, Siamah Cing Sum San, Kali, Sia Pau Suan Lian, Australia, tua teng hi. Tuni thukhensat mailam hun zong siate vai tawh kisai in ah i pankim ciat ding, hanciam pankim ciat ding thupi ding hi. Tua ahih manin a thupha bel tavuan la ding pen Pasian in ah huanthante i panpih takteh kumpite lungkim le ei tungah budget tampi hong kia thei ahih manin tua ngaihsun kawm gamta ni cih tua teng sak ni leh. Ai le Reverend Ful khutbetna tawh muak ni leh. Ka suahpih ka u le ka nau, a masa in ah i hun tawp ni ahi hangin ah kei a dingin hun ngah pan ka hih manin ah hong nohset masa hi ngei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tutung in ah Sia Muanpite in ah thupha dawhna siampi vai om ding ahih manin nong pai thei diam hong ci hi. Kei zong lawp lua mahmah ka hih manin ah ka cimul tho kei in ah tua cimul teng bang na kitawng kei e. Tu laitak pen tu mai in ah Covid, a zom ah Omnivit, a zom ah Ganvit, a dawldawl in ah hong paito in kong kahtoh tak uh ciang lau mahmah kawmkawm in hong paito hi ung. Ka ciah kik uh teh zong dipkua in lutsuk ding ka hih manun ah thungetna hong cial hi ung. Ko khatvei, zan ni thupha dawh ni in ah ko thupha hong pia in ah thu hong ngetsak. Tun no nong loh kul ding hi. Tua ciang Sia Muanpi in ah le Sia Khai, kei bang bel a min zong ka theih tawmtawm hi in ah. Hia ka gei-a a tupa bang pen kua ta hiam ci-a dong in ah, a hia nu le pate hong gen takteh Cingsan ta hi a cih ciangah kinai mahmah in pong zawzen ahih ciangah maw. In ah i khuami nu le pa ahi zong ka naute zong in ah nong khangto a, na mel uh hoih sa lua ing. Ken tangval khat nei lai ing. Tua ka tangvalpa bel i khua hong zuak hi keng. Tua ciang Sia Muanpi le Sia Khai mahmah zing khawng bang kei ve aw, kamsiam deuhdeuh ve. Sia aw, hong ci dakdak e. I hih cilna ahih manin kimaisak ni maw ci. Kei zong Sia Muanpi le Khai, ko na Nu Niang tawh zong ka hih cil uh a khial kha e. Na ci lo hi. No ka ci lo ka hih ciangah no na nui masa mawk. Tutung bel lawp taktak mah ka hi ve. Thupha dawhna teng khat bang nong guan uh tak ciangah thupha ngah mah vai, ci pah lian ka hi ve. Ong mah vai. A pi ni a muh tak ciangah a min kitelkhial zaw ve aw, ci a. Ka pawlpi uh ah sermon na khat vei ka neih kum tawp a, Media pu in hoih sa lua i ciangah Kawlpi a khah ahi ve. Mun ei khua tengin bel thei mangin ah. Kei pen Kawl ka tena nga Dimpau a khah vet lo ka hi ve. Ka zi kiangah zong tek suai a cih ciangah za dah lua. Phaksan ni ci lel ve ka ci. Hilh zel ka hi ve. Hih panin kong muh takteh Topan thupha hong pia sa peuhmah ing. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tuate hih Tuiphum biakinn khawng ka muh takteh USA ka pai lai-a White House, DC, Washington a ci mahmah bang sa ka hi. AG te biakinn ah pai leuleu in na sia zaw kan. Mangte dan le a much more ci dan le. Es buam ci ngai. Na sia zaw kan zaw lai a ci nai ve. Khat ve a Sia Kam in bel a sermon ni sawt min cin lui ngeingai in a, keimah a khial hi zaw ka hi ve. Sia Muanpi in sawt speak hong gen in ci, Sia aw ken tel lo ka hi teh hong gen in hong cin, ken zong hilh ka hi ve. Ka hilh tak cianga ei Dimpau a maw sawt speak pen sawtpi tak a ci dai hi. Amah na mawhsak nawn kei vo, keimah hi ngei. Hai leh, tuni-in ah thupha i ngahna hih Tungtlang khua kong pai teh building tai-in na kilamto zihziah. Kong pai masakin man ei lo, Sena biangka ci mai nei mah, mawtaw saupite om nai lo ahi ve. Hup thanga pawlpawl bek hi. Tu-in ah Pasian in thupha hong pia hi. Topan minthanna tang ta hen. Hih thu i gam sungah hih banga hoihna pian nading, nopsakna pian nading pen tawmkhat hong eu nuam dai ing. Sia Kam a sang bel hong tomsak zaw ning ei. 85 le 90 kikawmkal ah a hun lian tel nawn keng sawt lo ta. Sia Kam a hong pai in ah, Tedim panin ah kei zong hong pai pah vingveng hi. Nasa takin crusade bawl a, tualpi ah Jesu min tawh thupha kong vawh hi a ci le kitawm ngeingai ahi ve. Thupha lot, thupha dawh tua lai khat ei na. Tu-in ah siampi thupha dawh. Tuni-in ah a hauten dawh nawn kon la, a zawng tengin ba dawh lo. Tuni-in ah na i piu tawh nong pai lai dih uh hi ve. Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Amen ci ve vua nu, an nitak an ne lo maw? Hai leh, hih thu, hih banga i biakinnte a hoih theih nading, i sangkang a hoih theih nading maw? Sangkang lai-ah ka muh takteh ka khitui luang hi. Bang hanga khansa ka hiam cih leh, ko ka inn gei uh a Pa Pau Kham Deuh Pau ten kang ngei in ah, ko a hong lawh phei. Phung Khen Mang in ah hong phelhsak ahi ve. Kidah luai tak ciangin cih nang thei loin ka tuah masak dih thei loin ah zasan kuang tuah ka hi ve. A sungah zasan nek bang tawm bang lai. Pai leh tuni in ah 75 Diamond Christian tun zawh ahih manin ah Pasian thu kong gen hangin la siam tuan pet kei ing in ah, la ong um tuan kei nu cin. Mi melhoihte thugen peuh a ngaisang pawl hi uh cin. Doctor a cihte pente thugen khawng a gau gamgamte hi uh te. Hua Sydney pa thugen peuh a ngaisang zaw pa. Tuni-in ah bangbang ahi zongin ah, tu tunga kong pai tawh kisai tawmkhat hong gen nuam lai ing. Pasian thu bel hong gen lo ding hi. 1979 kum in ah Sia Kamte hong ding pong sin a. Tha, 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 tha. Kei tawh, amah tawh, U Cin Zen Sian Cin tawh, Cingen Dim tawh, Sia Zam tawh, kua teng pa lai a le, Mawngmual ah ka pai uh leh Sia Zam in, hih bangah mawtaw lampi bangmah pai nai lo, Dawrmual ah i kahto lai ve. Tua santak ama seihpauh vision hong gen in, ni khat ni ciang manlo saupipi hong tung ding. Gamdang tawh kisattuaina hello cihte om ding gengen ahi ve. Ko bel thei ngei lo ka hih ciangin a ampausak a. Tuna a tap suak ve. Ya Sia Zamte pa, hong ding leuleu sin aw. A pa za laih dingin pil gego zu lai. A zi bang mel hoih zaw lai. Na tu le. Thusuak amau ZYA amah amau hi a siamuan pi tawh makai in ah. Hih bang siampi thupha dawhna i cih pen a pa in hun khat lai a gengen, a ta in tu-in a tangtun hi a, tuni-in a siampi thupha dawhna pen i tu i tate tungah, i tusawnte tungah tua thupha hong tung zel ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng. Halleluiah. Halleluiah. Ka ha bel a tu hi na. Khat vei tha ngah lua e. Kuai tak a cin ah, hun khat lai-a bicim a kiciamteh in a bicim tawh lai ciah ka bicim in gilpuak pa koi a na la na hia ciah cin ah. Khualak ka vak leh ka cin lai hong khak in, sia full na hihna hong gen cian ve sia. Ci dih dia. Pai leh tuni-in ah tha ngah lua in ah, Halleluiah ci-in ah awng ciah kei len lai, kei thahat lai in Sia Kam in thei dih ven, Tedim ah. Kei Solomon pen Pasian thupha hong pia in ah mi lawp thei mahmah hi. Tua leh ka tai ziahziah ta leh pulpit pen sawn pha lian. Bung ci lian in. Sia Gin Khan dongin ka laisai maisak nin, ngaihdam bawm a na khia vo. A full lua hi ei cin. Tua langkhat sia full a tang. Ama a tua sia full ka tan nadinga AG ka suah cil a, Tuiphum panin ah bangzah kum hiam a, 78 hi maw. Tua lai santak a hiah Pa Kham Vung, Za Khamte khawng a thunei mahmah laitak. Ko bel gamdai thungen hat mahmah. Hong hawlkhia in ah tualpi a 33 tu liai luai kai ve uh. Hi in ah nasa takin ah tua lai khawng ka ngaihsut takteh ka tutpih teng om mel nawn lo. Sia Kam ka muhte ngai ngangau veng uh. Halleluiah. Tuni in ah tua bangin ah tua hun laitak pen sawt mahmah hi. Tuni in ah ute naute aw, kei pen Pasian thu ah 78 a piangthak pawl ahi ve. UPC ka tunte zong lawmten lawp hong sa i cianga pulpit sawn thapai mawk kai tak cianga Sia Ful cih pen tu laitakin ah no a thei panpan hi in ah. Khat hong gen lai nung maw, a sawt lai, a sawt luai a. Tawm khat. Ka zuma pan gen ve hong ci dan hi tawh e. Khat e. America pan a Jeremy langin ah sum hong khak ai. Teng sawm hong khak le. Sia Ful cih pen banzum pan a a semten hong puak in ah, Sia Ful na omna vua ci, ka zi na leng thei lo, om kei ve ung e na ci ta. Ka zi in zong thei nai lo. Ka tanu in na thei luai ciat, nu hai lawmlawm ciat ka pa ai ve. A sawt lo takte hi maw cin, teng sawm hong tho vo cin, delh kaihkaih in. E ka lawmpa min Sia Ful hi e, ci thei lo, Sial Pul hi e, ci. Ei dim mite zong mang awtan ngah lo ciang a maw, Ful cih pen hamsa pian ai ciang a, Sia zong ci thei mel lo i ta maw, Sial Pul hi e, ci. A Sial Pul cih bang peuhmah. Zuma ten zong na telsiam na Sial Pul kei vaw, Sia Ful kici ve, ci. Ai a thok thei sam kai ve. Ful hong gen a cihna tua tung gen. Suak vaw. Hai le, gen gen leng nuam peuhmah. Ya. I makaipite na hong mit keukeu na. A thangah mana a ci ai le ka ci a hi na. Tawh tawh a ci na mel lung thei lo kai ve. Lai Siangtho simna tawh thupha kizui nuam hi a ngei mate. I tate Pasian thu mah tawh pantaina a hih theih nadingin ah Lai Siangtho simin tua khit takteh kei hun hong khawl ding hi. A tawpna mah zak lo pen ci lo dih ve maw? Hong zui vuai maw? Hebru a lian 2 ci vo le. Tang 6. Lai Siangtho mun khatah a kigelhna ah, Pasian aw, nangmah ngaihsun tham dingin mi pen bang hi a, na phawk tham dingin mihing ta bang hi lel ahi hiam? Ahi zongin vantung mite sangin a neu zaw deuhin na bawl a, minthanna le pahtawina na guang a, na khempeuh na uksak hi. I tan ciat a ding Topa'n thupha pia ta hen. Tungzang ka sanggam, ka nau Mawmno khempeuh tungah vangliatna, thuneihna na tungah hong tung ta hen. Jesu min tawh hong tung ta hen. Lungdam ei leh. Dena cihcih Sia Ful a cih tu ai ve. Hinah tun siate lam paninah zaksak ding om leh siate lam paninah hun a sam hi leuleu dih ni leh. Khai le nakpi takin lungdam hi hang. Ni khat khit ni khat Topa nong zawhpihna, a nitak tawpna ciang tonpih Topa tungah i lungdamna in khut beng ziahziah phot dih ni leh. Halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam. Mihing pilna hi loin, mihing hatna le mihing theihnate tawh gualzo hi loin, i Topa Kha Siangtho tha tawh hih ciang kitung ahih manin tawng tonpih Topa min phat masa hang. Sunin ahi zongin zanin ahi zong nong kem a, huihsia, guahsia le a vui a tang sung pan Topa nong kemin, hih tui luanna le buaina pataudakte om lo a, hih ciang hong tonpih Topa tungah nakpi takin lungdamin a min i pahtawi phapha hi. Siampi thupha dawhna i bawl theih nadingin ah, tuma kha khat le ni 14 lai-in Pasian in mi khat tungah vision pia in, tua vision khangnote in thukimpih in, tua khangnote thukimpihna nu le pate in awi a, tua nu le pate awina Topa in hong phal ahih manin tuni ciang a tungto i hih manin ah, hong makaih a, vision hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. I pawi cinin ah thupha dawhna hun sungah i lunggulh mahmah ahi sia siamah tampi takte hih lai mun hong tung ding a, kham pan zang pan kituah in i pianna i lamkiatna leitang mah ah thupha dawhna, thupha bawlna nei le hang cih lunggulhna tawh, Zangkong panin Sia Sumpite nupa ahi zongin, Zangkong ah hong kihel thei lo Siamah Sallunte ahi zongin ah, Kawlpi panin ah hong kihel thei lo, Cipak nin hong telsiam un a, sanggam pawlpi RC panin, Sia Paupi ahi zongin, Father te nih ahi zongin, Sister te nih ahi zongin ah, i phawk mahmah hi. Kawlpi pan hong pai thei lote ahi zongin, Tedim panin ah a om thei teng nga le khangno 20 hong pai thei hi. In nakpi tak lungdam in hih pawi sungah hong kihel sia siamahte hangin khangnote ahi zong, khuanu khuapa ahi zongin ah lungdamin ka angtang mahmah uh hi cih Jesu min tawh lungdamna hong pulak hi ung. Bek tham loin ah hih bang vai a kihawm ciangin kongzing lakah bangmah kisem thei lo, kongzing lakah gel theih thu hong hi lo mawk ahih manin mun le mual kisam ahihna tawh biakinn a nuam pen ding le a zat cing pen ding ci-in hih Tuiphum biakinn kikawmin sia le upate ahi zongin pawlpi mite in ah it tak phal takin ah hong kawm, hong zangsak ahih manin ah kilungdam mahmah hi. In ah mipi lam panin ah zong, bangci dia themkhat i lunghihmawh loh dingah tuni tak bang pen i meiset a kinu zo vet lo hi mawk hi. I meiset pen 96 pek a kile hi in ah, tu-in ah zong a teek mahmah hi ta in ah, themcik khat tua meiset a kizang thei lo pak hi in, pawlpi khangnote ahi zongin, set vanlente ahi zongin, puan tung silhsuah, puan liangkhai suah a, puan silh lo sa mei a tawh ziahziah in ah tu dong mah peipei lai uh hi mawk ahih manin ah, inntek pawlpi tungah ahi zongin, emthengte ahi zongin, set vanlente ahi zongin, khangnote tungah nakpi takin lungdam mahmah hi ci. Sia siamahte giak nading ahi zongin ah, nekna dawn nading mun ahi zongin, tuna khawlna dingin ah, sun hun a dingin ah, JAG pawlpi kikawmin phal takin hong zangsak ahih manin ah khangno buppi tangin zong lungdamna hong gen ung. hih vai sungah panmun hong laksakin a kisam munah suk le to le zu le hamah a zing a mial sung hong taisak, sawltang zang le dot le muanna a om TYA te tungah zong nakpitakin lungdam hong ko phapha hi ung cih gen ing. Tua ciangin ah sia siamahte ahi zongin khual pan tual pan hong pai Pasian nasemte, an ne khawm ngiatin tui dawn khawm ngiat ding cih lunggulhna om ahih manin ah tua munah an nam tuamtuam hong bawlsak a hong makaihsak, U Thawng Pian ahi zongin Sia Pau Bawite ahi zongin amau tawh kithuah khangnote tungah nakpitakin lungdam hi cih, an hong huansakte tungah zong lungdamna pulak hi ung. Bek tham lo in ah, Kawlpi panin ah sia siamahte hong pai nading ahi zongin, Tedim panin ah sia siamahte hong pai nading ahi zongin a kisam mawtawte it lo takin ah phal takin ah hong zangsak, Kawlpi panin Pa Mung Sian Mung te innkuan ahi zongin, Tedim panin ah Thangta ahi zongin ah amaute tungah lungdamna hih lai mun panin khangno buppi tangin ah hong pulak hi ing. Bek tham lo in ah biakpiakna sungah a nop theih nadingin music team te ahi zongin, worship team te ahi zongin amaute hangin biakpiakna nuamin kisuakta mahmah ahih manin ah, worship hong makaihsakte ahi zongin, music hong tumsakte ahi zongin, emkawn thulate ahi zongin ah na vekpi tungah nakpitakin lungdam hi cih hong pulak phapha hi ung. Vai a kigel tuma kha khat le ni 14 lai pek panin sunin ahi zongin zingkalin ahi zongin tangpi tangta theih dingin a kigel bangbang hong tangkosak tangkopa tungah zong khangno buppi tangin ah lungdamna i ko hi. Khual pan hong pai, Tedim pan hong paite ahi zongin ah, Kawlpi pan hong paite ahi zongin ah giahna hong khawl nadingin inn le lo hong zangsak ahi. Hih lai munah, Sia Khu Paute ahi zongin ah, Tungzang Miuhdawte ahi zongin ah nakpitakin ah lungdam mahmah hi cih khangno buppi tangin ah zong lungdamna gen hi hang. Siate om sungin ah zingin nitakin ahi zongin sun kalin ahi zongin a khing a sa a teh a gah hong puakin a tui a han hong tahnate hang un ah nakpitakin lungdam hi ung. Tangho ahi zongin, nahtang ahi zongin, gobi lum ahi zongin, suaklu ahi zongin, nek theih nek mawh hong puakin ah, sia siamahte adingin hong puak khuanu khuapate tungah nakpitakin lungdam hi. Hih hun sunga dingin ah, Tungzang khua panin ahi zongin ah, Tedim Tungzang innkuan pan ahi zongin, Kawlpi Tungzang innkuan pan ahi zongin ah, Zangkung Tungzang innkuan pan ahi zongin, Malaysia Tungzang innkuan sungah, Australia Tungzang innkuan sungah, USA Tungzang innkuan sungah a munmuna om Tungzang tate khempeuh, inn mi ahi zongin, mimal ahi zongin ah hih lai mun panin ah lungdamna hong ko hi ung. Inn lai pana hong en dingte ahi zongin ah lungdamna hong pulak hi ung. Bang hang hiam cih leh, den ciangin ah zong, TYA makai panin ah hong pulak lai in cin ah, hih muna a kizang ding sum le pai nek le dawn ahi zongin, vai tampi tak khuanu khuapa mah tawh dingkhawm a i sepkhopna, i gelkhopna hi mawk ahih manin ah noteng tha tawh hih ciang a kimualsuak zo hi cih lungdamna hong ko hi ung. Lungdam koh dinga kilawm tampi tak om dinga, pulak dinga kilawm zong tampi tak om ding hi. A phadeuh in sawltang zang a a kinei khangno tampi tak a minin hong kileu thei lo dinga, kaihci neng ahi zongin, playa neng ahi zongin, van le na hong kawm a, tutna khawlna ahi zongin, a sikeu khat ahi zongin, tuipuan a kipan ahi zongin, plastic a kipan hong kawm khempeuhte tungah nakpi takin lungdam hong ko hi ung. Bang hang hiam cih leh hihte khempeuh kote khut sungah bangmah neih om lo a, note i tha mah tawh hih ciang a kitai hi mawk hi. Tua ahih manin mailam hunah zong pangkhawmin khut kilen in ah semkhawm lai lehang na lianpi piang lai ding hi cih lamen mahmah hi ung. Tua manin tuni sunin zong Pasian nasemte in ah, kipawlkhopna hong nei in, tua sungah kum khat kum nih hal ahi zong hong nei to dinga, tua sungah khuanu khuapate mah tungah panla khawmin, khuanu khuapate mah tawh kalsuan khawm a, khut kilenna na i sepkhop leh i leitang, i mi le i tak i kha in damna ngah ding hi cih tua pulak hi hang. In hih hun sung hong kihel a, kisehna bangin ah hong panpih chairman-te ahi zongin ah, hunzangte ahi zongin, short speech gente ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin, hong kihel mimal kim khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hi ung. A gim a tawl a piakhia mimal kim Topa'n a zah tampi hong thuksak ta hen. Topa in ah pha a sak leh, sia siamahte zong Monday ni a ciah om ding a, Tuesday ni a ciah zong om ding ahih manin ah, a nusiat nuamte in zong kinusiat ziahziah thei hi. Zing nitak ciang pen pawlpi kim in ah program kinei hi mawk ahih manin, pawlpi tek ah kikhawm ngeingai ding hi hang cih tua hih lai mun panin ah ken hong zasak suak ing. In a zom ah TYA makaipa in ah pulak huai a om lai teng hong zom leh ci ning ei. Tutung in ah sum ngahna vekpi le sum zatna vekpi a thakin hong pulak nuam ing ei. Ei khua Tungzang panin ah 184000 kingah hi. US panin ah 51000 hong khak uh hi. Malaysia panin ah 10000, Zangkung panin ah 140,000, Kawlpi panin ah 470,000, Tedim panin ah 320,000 kingah hi. Tua bek hi lo in ah, Kawlpi ah Pa Ngul Do Tuangte innkuan in ah tunai mahmah in ah 50,000 amau innkuan hih tungtang ah hong kihel hi. Tua khit ciangin ah an nekna tawh an hong vaksak i siate Pa Thuam Lian Paute innkuan, Pu Ngul Za Thawng le a tu a tate, tua ciangin ah Sia Zem Khaite innkuan in ah tua bangin ah i siate an hong nekpihsak uh hi. Tua khit ciangin ah Kawlpi panin ah antang ip khat a hoih mahmah Reverend Phung Lam Mangte innkuan in hong piakhia hi. Tua khit ciangin ah buhtang a tuamtuam panin ah hai 20 kingah a, vaimim hai 20 a tangsa Siamah Niangtate innkuan in ah i siate ading zong hong pia hi. Tua khit ciangin ah vaimim a hum bung nih zong kingah hi. Tua khit ciangin ah sumzatna vekpi tuni ciang 7922000 hi a. Sorry, sum ngahna vekpi 790,000 le, 7922000 hi. Ahi zongin ah zatna vekpi pen tuni ciang 8933200 hi. Tua teng dan hi in ah, ahi hang minus bel om lian nai lo cih ding hi. Topa thupha tawh lungdam mahmah hi le. Khale, tampi lasakna khawng, huaizapi khawng cian lai ei, ni kuamah na ciah nai kei vo. Hi in ah tun Sia Cin Sut Khai tung panin ah thugenna khutbetna tawh muak ni leh. Cimna hia guai. Den in ah Sia Mung in ah ko a nang teng ci in ah, a nang teng tu liai luai theng a, ahi hang zongin ah Pasian thupha hi ci in ah tuni hong pulak nuam masa, masa in ah hih ci banga hun nuam hun pha hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ka ko masa hi. A nihna ah hun hong pia makaite zongin ah, hun gelte zongin ah lungdam ko ing. In ah, masa in ah Lai Siangtho simna nei ni in ah, Thessalonika masa a lian 5 a neu 12 panin ah 13 ciang hong sim ning. Sanggamte aw, Topa in note lam a hong lak ding le a hong makai dingin a seh, note lakah a hong sem mite a kilawm a kituakin zahtak un. Amau nasepna hangin amaute nakpitakin itbawlin zahtak un. Note khat le khat kilemtakin na om un. Kei et pian ciangin ah cim mel peuhmah uh ci-in ah tawm khat hong gen nuam ing in ah. I Lai Siangtho simna ah bang kimu hiam cih leh, sanggamte aw, note in ah, note a hong makai lam a hong lak mite itbawl in ah zahtak bawl le uh cin, a kilawm a kituak zah in ah itbawl un ci hi. A dang khat in a gen ni ci lehang, tu laitaka hiah hong kikhawm khangno tampi tak kiom hi. Nute pate zong inah khangno tampi tak kiom hi. Nang bang lunggulhna tawh hih teng hong pai mate. Nute pate zong inah nang bang veina, bang ngimna, ahih kei leh bang tupna nei a hih biakinn sung hong lut na hiam cih nang bekin na thei ding hi. A diakin ah khangnote inah ngimna kician nei ding hi hang. Ngimna kician i neih kei leh ngimna neite sila kisuak ding hi. Pasian gentehna inah Pasian nasem i ut leh, Pasian nasem pastor i ut leh, ahi zong inah gam makai ding, ahih kei leh nainganzi tama mate, ahih kei leh khuasung uk ding bek ahi zong inah, tuate makai i ut leh i paina ding lampi bek theih ding hi lo inah, sepna, hanciamna, kuhkalna cihte inah hong zui ding hi. Tupna vision nei ngiat ding hi hang. Hih i sia Pasian nasemte pen leitung vantungah a lian pen nasemte uh ahih maninah amau pen zahtak huai mahmah hi. Pasian nasep pen Kawlgama president sep sangin zong thupi zaw hi. UNO ah secretary ahih kei leh general cih khawng sangin ah zong thupi zaw hi. Tua banga i muh theih masiah pen Pasian na kisem zo lo ding hi. Tua banga Pasian nasep i thupi muh zawk tak ciangin ah Pasian nasepna, Pasian na i sepnopna hong khang ding hi. Kei nuntakna sungah ka nuntakna pen mate, naungek pan ci ni, naungek pan suak kik inah mate, ka nu sung pan inah suak kik in khatvei a kipan kik thei ding hi leng maw, ka hun khempeuh, ka khangno hun khempeuh a vekpi inah Pasian a ding manah zang nuam lai ing. Ka khangno lai-a Pasian thu sungah ka bualkhak leh, ka khangno lai-a Pasian thu bek ka buaipih pen ka kisik het kei hi. Tua ahih maninah tuni-a nute pate zong, khangnote zong, hih a hong kikhawmte zong, i siate tungah thuhoih i bawl leh i siate san bangbang thupha ngah khawm ding hi hang. Amau i pahtawi pen mate, amau tunga i pahtawina thupha a bawl pen ei tungah a kibawl, ei le ei a kibawl ngiat i hi hi. Tua ahih maninah tuni-a hong pai nute pate zong inah khangnote inah ngimna kician, tupna kician nei ding hi hang. Pasian nasem ding, a masa limlim inah Pasian nasem ding i ut leh mate, Pasian nasem ding i ut leh ei mahmah, i pumpi mahmah i pianthak masak ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh i pianthak taktak leh lah lam khat teitei tawh Pasian na sep ding ki-ut hi. Piangthak ing kici pong mawk inah Pasian nasep i vei kei leh tua i pianthakna pen kisitphat huai kha ding hi. Tua ahih maninah tuni-a khangnote inah Pasian nasem, Pasian siampi i ut takpi leh Isaiah mah bangin ah mate, Topa kei hiah om ing, kei hong sawl in, a ci thei kimtek dingin i kihanthawn nuam hi. I Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha tu le a tawntungah note tungah hong tung ta hen. Khai le nuam a ngei, Topa'n thupha hong pia hen. Tunah hunpi lam a pai ni inah, hunpi a min i puaksak bek hi inah zong, ei a ding inah zong sawt tuan lo ding hi. Ei pen Pasian a ding inah a kipiakhete, i zakna khempeuh a zaknop a sate i hih maninah tun Sia Reverend Phung Lam Mang tung paninah Pasian kammal thapiakna khutbetna tawh muak ni leh. Tuni a zahtakhuai Pasian nasemte pahtawi ni a nunung penpen nitak lina ah Topa in hong kalsuanpih inah 13 ni, tukha 13 ni inah zin tungin khual pan tual pan kikaikhawm inah Tungzang tualsuak pastor teng khempeuh kikaikhawmin hih laitakah hih a pian theih nadingin hun a gel Topa le ama hun gelna sungah hopihna a ngah masa Pasian nasemte tungah zahtakna pia ing khatna ah. Tua khit takteh tua tungtawn inah, bang hun a kihi cih thei lo inah khatvei Siamuanpi pen Kawlpi Tungzang innkuan ah secretary a sem hi ei. Mate Kawlpi Tungzah Innkuan kipawlna pen inn 180. Kawlpi Tungzah Innkuan kipha hi ei. Nungkum in ah kei hi nga tukum takte amah in hong laih thei manin ah, amah pen tun Kawlpi Tungzang Innkuan makaipi. Tungzang panin ah thuzak khat nop peuh om leh zong amah pen lai-atpi ahih manin ah tuni in ah amah na ngopih takte, siapa aw, tua pen kua vaihawm hi a, koi pan hiam cin dong masa ing. Tua takte aman bang ci hiam cih leh Pasian in ah ama mite a hopih hi ci. Tua leh kal khat sung lungngai ing. Thungen in ah tua leh a nunung penpen in ah khatvei dong pha ing. Siapa, khatvei a nong thugen pen a man mah maw ka cih leh, a man mah hi ei ci. Tua teng khat leh, hiah ka tupa mah tawh Sia Khai hong pai in ah, Sia Khai, tua Sia Muanpi hong gen pen a man hiam ka cih leh, hi mah ei Pu Mang hong cih takte ka lungsim sungah zong ka lungnuam in. 2022 kum pen siampi thupha nakpi taka phualpi a ziten ka dawh kum uh hi. Halleluiah. Halleluiah. January kha in ah thusuak khat hong om in, antan thungetna pan thu khat hong suak in ah, tua thusuak in bang ci hiam cih leh, Sia Tuan Suan Thang, senior pastor pa pen mawtaw leisak ding ci lian maw? Tua a cih takte tua thusuak pa in pen upna kamciam hong khia in ah 30,000 hong khia hi. Tua panin ah upna kamciam piak ciat in kipia in ah, bang zia maw, teng 40 kim khawng kingah. Tua panin gamdang lai kikhak in ah, tua panin hih to hih to hih to in ah, nung deuh mahmah in ah March kha sung in ah Reverend Tuan Suan Thang, senior pastor, phualpi AG pastor pa pen teng 200 le teng 60 le teng a man mawtaw thak set khat kileisak in ah, tua pen siampi thupha dawhna kici hi ei. Halleluiah. Tua zom lian mah in ah tunin Tungzang i pianna Tungzang leitang pan ah a piang. Kei pen Tungzang khua ah Vangzang Cimangte kong a Pa Khai Kap Za Khai inn le Khe Khai inn pen ko mah inn hi. In ah kei pen 62 kum piang in ah, tua laitak panin ah ka lal tak uh ciangin ah hih khuathak ah mata Mangmung inn pen ko mah inn hi. Tua panin ah 2006 kum in ah Kawlpi na lal in ah, tu in ah Kawlpi phualpi AG sungah a na om hi. Tuni takin ah siampite thupha dawh, siampite tungah thupha dawhna ci lian ahih takteh i gawng sian pen, tanglai in ah kuate in siampi na sem hiam Tungzang khua ah, ute naute? Tungzang khua ah Naulak le Hatzaw bek om a, Hatzawte in siampi khat nei, Naulakte in siampi khat nei hi hang. Tungzang khuasat pen kum 123 pha a, Pu Pum Za Lian le Pu Ngul Za Thawng pen ama kituiphum pen kum 75 pha ka dawh takteh kum 48 sung i vekpi in lawki sung om hi hang. Tua man ute naute ngaihsun leng tunin mate, ei Tungzang khua panin ah kei neu lai bek zongin ah khuang le zam bekbek sim kitum in ah tua bang dan ah khuasate hi hang. Tua kawmkal in ah, kei bang bel 78 kum piangthak in ah, ka pianthak takteh, hih a den ah, Sia Fu Lian gen dan ah mate, ka pianthak pen 78 kum mi kha hi in ah, kituiphum in ah, ka kituiphum le ka pianthak pen ni nga khawng bek kial in ah, kamtuam pau zong ngah to pai in ah, AG pawlpi a piancil ah a piangthak. Cipak ni mate, ko pianthakte AG pawlpi Sia Kham Bawi hong tuiphum ka hih man un ah, tua bang dan in ah kalsuan. Tungzang pen siampi, Naulakte in siampi khat nei, Hatzawte in khat nei. Ngeina sungah biakna i tun toh takteh, den a i cih bang sia tampi tak hong pian ah, mate Pasian kammal tungtawnin Topa in ah kimu toto in ah, hih siampite pen en leng mate, hih takteh siampi thupha pen koi pan hong kipan hiam cih pen i lungngaih ding in ah, Pasian in tua Israel mite a lakkhiat nop takteh, mate, Israel mite a paikhiatpih nop takteh, Egypt leitang panin ah Israel mite a khinkhiat nop takteh, Paikhiatna lian 17, a neu 11 ah bang kimu hiam cih leh, Mosi in ah, mate, a galte in ah, a galte tungah a zawh theih nadingin a khut hong lap takteh, Mosi in a khut a lap takteh Israel-te in Amalek-te zo a, sun thapai-a a khut lam ahih manin ah a langkhat ah Aaron in domsak a, A langkhat ah Ur in domsak hi. Tuate in zong a tawpna takte dom zo nawn lo a, Israel mite, Levi mite in ah suangtum la in ciangto a, a khut kidomto hi. Tuni in ah siampi khat a pian theih nadingin ah minautang honpi khat om phot kul a, tua minautang honpite lakah makai kikoih phot a, tua makaite lakah siampi kiteel hi. Siampi nunung penpen Pa Thawng Tuang Thawng, Zampute pa hi. Tua siampi masapa hong sih takteh Pa Thawng Tuang Thawng pen ngeina sungah naulak siampi ahih manin ah siampi a suah theihna dingin ama kiangah biakpiakna kipia in, vok khat kigo in, siampi laibu kitawi a, siampi thu teng gen in kiciamsak a, tua khit takteh Pu Tuang Thawng pen naulak siampi hi thei hi. Tua mah bang lian in ute naute, tuni in ah Pasian siampi khat a suah theih nadingin Pasian in tua minu tua mipa sam a, pawlpi khat ah dena Sia Kham cih dan a mah tawh a kicing lote zong Pasian sap mah hi a, kicing kicing lo cih pen en thei khang in ah Topa bek in thei in cin. Tua Topa in ah a deihna omte, ama siampi ding kicing a sakte pen a teel bangin tuni in ah tua siampite tawh thuneihna mah ahih manin tuni in ah hih siampi thupha dawhna cih pen 2022 kum in ah pawlpi AG in hong bawl lian, Kawlgam ah, Kawlgam AG sungah pen a khatna hi ci ahi ve. Siate, pastorte pen mawtaw kileisak lian pen a khatna hi ci. Tua pen General Council in zong mattante hi ci ahi ve mate. Tua ahih manin ah ka gen nopna bang gen om kei hiam cih leh, tu kum pen siampi thupha i dawh kum ahi mah bang, tuni takin ah siampi thupha dawh ding hi hang ei. Halleluiah. Na kiging sitset vua, na tungah bang om hiam ute naute? Nang tua siampi thupha dawh in ah na pumpi bek tawh pai na hiam, ahih kei leh bang tawh pai na hiam? Na lungsim na ngaihsutna na ngaihsun gige uh tu in mate. Topa mai-ah den takteh ken hong seng khaw ning in ah Topa mai-ah i neih bangbang tawh siampi thupha dawh ding mipite, tuni takin Topa na khat sem nuam hi ding hi ei. Tua ahih manin ute naute, i Piancil a lian 12 neu 1 pan 3na bang ci hiam cih leh, Abraham aw, nang thupha kong piak theih nadingin na pate lah kiang pan paikhia inla kong lahna gamah pai in ci ahi ve mate. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Pasian in ah nang thupha hong piak theihna dingin bangteng nusia ding a, bangteng zuih ding om hiam cih zong mipi lamte in i ngaihsut ding kul ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in Israel mite Egypt pan a paisak ding takteh Pharaoh kumpipa in phal lo ahih man gimna nam sawm tungsak hi. Tua pen kua tungtawnin? Mosi tungtawn pan hi. Pasian nasempa, Pasian sathau nilhpa Mosi tungtawn panin ah tua thuneihna hong kipia a, tua khit takteh Mosi ciangkhut in kongkhai siamte le aisan siamte ciangkhut pen gul suak tek napi in valh tum ahi ve mate. Tua pen siampi thuneihna, Pasian siampite thuneihna a kilatna hi. Pasian thupha piakna hi. Tua ahih manin ah zan ni-in ah bang kigen hiam cih leh, siate in ah bang gensak hiam cih leh, Gamlak Vakna lian 24 pan 25, 26, 27na sungah Topa kammal hong simsak hi. Tuni-in ute naute, nang tuni-in Topa in ah 2022 kumin khantohna hong pia nuam a, tua kipanin ah hih siampite en leucin mataw, zan zingsang a puantualpi hong silh teng pen kum 50 pan a tungsiah vive hi a, Denmark cianga lo bang kha sia hong tul dingte hi a, tuni-in Tungzang gam sung, i gam sung gentehna bangin ah Hiangzang mate, Siallup, Nanglem, Aisan mate, tua khit takteh, Aisan tawh takteh Ngozang mate, Ngozang, singkap dang khat Ngozang kici ei mate, tua khit takteh Phillam, Phillam tawh takteh, koi lam kici hi, Kenpi lam mate, Kenpi lam ci, Tuidu lam ci dan ah Hiangtam, Ngalbual Mual, hih Luizang dung mataw, Lingvom phei, tua takteh Sialkhawk, cih dan i gam pen nam tampi takin ah i tuh khaici tampi tak om a, tuate i tuh hun kibang lo hi. Zo lamah i hih takteh tang kicing lo a, vaimim kicing a, sim lamah i hih takteh tang le buh kicing in an pal hi. Tua manin ah hih i nuntakna sungah mate, ei Tungzang pen lo khawh tawh a nungta, gan khawi tawh a nungtate ahih manin ah tuni-in ah siampi thupha i ngah theihna dingin tuni-in ah i gam sung i leitang mahmah thupha pia ni ing. Tua khit takteh i thawh i ehna khempeuh ah zong Topa kiangah thu ngen ni ing in. I tel loh mana i sep theih loh, i bawl theih loh om leng tuate pen Topa in i leimit leikha mit hong vaksak khawm ding a, i gam sungah nopna le daihna piang ding a, i gam sungah cihtheihna le an kung khempeuh in zong thupha sang ding a, tua khit takteh i gannote tungah zong thupha om ding a, tua khit takteh Topa thupha in ah mihingte tung le i suan i pakte tungah pilna, cimna, theihna tampi tak hong piak ding om ahih manin tuni in ah hih siampi thupha pen a kisam hi hang. 2005 kum in ah Zangkong ah Orden Pasa va la in ah kei tawh Sia Suang Khup pen Sakhan ci pan, kei pen Thuklai Section pan. Tua tak ciangin ah Sia Kap Pu pen Tungzang pawlpi pan, Sia Thang Suan pen Salom pawlpi pan, ko li in la ka zin lai hi ung. Tua ka lak zawh lian tak uh ciangin ah ciahto in ah Thuklai Section khawmpi hong hong tung in ah Section te nong vai om to in ah nang speaker hong hi o hong ci takteh kei speaker hi in ah Tahkhawl a kici Ngawn khua khat ah khulse khawmpi va bawl hi ung. Tua le a nitak thumna takteh kha nasepna khat hong om hi. Tua le hun kipan lian in ah Kha Siangtho hong kibuai man ah nasia takin kilam, kilam, kilam in ah a upapa Pa Dam Son Khua Zam khat ci kan thu suak hong ngai. Tu in ah Topa in ah hih hun zangpa ka siampipa ci a, ama tungah thupha dawh ding hi hang. Tua khit takteh Section ukatha pen Reverend Thang Do Theizang, Chetpa pa in ah amaute tawh thupha dawh ding ci. Va pai vengveng in ah khua nitak 11 ahi ve tua pen. Tu bang uh ding nai lo lai. Phalbi lai hi lai. A kelgol bia vom pian va kai in ah biakinn mai hong go ahi. Tua khit takteh khat va pai leuleu a bawngpi nawi suk hong lai in hong go hi. Tua nizan bekbek in ah gan luang giat kigo in ah vok luang nga kigo hi. Tua zawh kum thum takteh tua Tahkhawl khempeuh pen thakhat in hong au to va ci in ah Kawlzang kiden sung Tahkhawl khua tun bei hi. Tua pen siampi thupha dawhna ahi pan kipan hi ei. Ute naute, tuni takin ah nang le kei in ah Topa thupha mate a kimu thei siampite, Pasian tanga Lai Siangtho kammal tawh i nuntakna i simdan hong hanthawnte pen tuni in ah amaute tungah bangzah bik thupha i dawh ta hiam? Ahi kei leh tuni takin ei teng hih a om teng kisin leng innkuan khat pan khat tek hong pai ding hi leu cin gentehna banah no innkuan ah nang pu salen hong kidot na hih leh tunin Topa mai-ah khatvei thupha dawh sawm ning in. Tuni hih kei lungsim ah mate hih siampi thupha dawh dinga thu hong suak kua hiam tel keng inah tuni-a i ngah khempeuh pen tua pa kiangah ap ding hiam? Tua pen kei thu suak hi. Bang hang hiam cih leh hih khempeuh a pian nadingin ah Topa in tua minu tua mipa hopih ding hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin sanggamte aw tuni takin ah Tungzang khua in tua kipan khantohna i ngah nadingin Topa lamlahna kipan nai ta hi ei. Tun a mawtaw lian tam mahmah, mailamah engsiika tam mahmah ding hi. Amen. Halleluiah. Teci khat kong bang ding a, tua pen keima tungtawn a ka sinkhak thu hi. 2003 kum in ah, Sing unau ka zin nu in ah, sia aw, thu hong etsak aw ci thu bang etsak in ah, a tomin hong gen pak leng mate. A tomin hong gen pak leng. Tua leh a tapa khat in ah, gamdang ka pai theihna ding ci in ah, a bawngpi zuakin nunghuai cingzahuai ka zin nu pite ka tai ve. Tua in ah, hei siampi thupha dawh dih ning ei ci in ah, sum teng li hong pia hi ve. Tua hong piak takteh bang hong piang hiam cih leh, tua hong piak laitakin ah, ka nu kiang zong tun lo, ka pa kiang ka zi zong tun nai lo. In ama min mah pan Topa nang hopih in ka tapa, hih sum pen nang a ding hi ken. Tua na pawlpi in biakinn nei lo te, tua biakinn ding sikkang le van teng leina in cin kiong. Pau se lo in nu ai hong nung sum piak pen thusuak khat ngah veng aw cin. Sia bang hi leuleu a na thusuak ci in ah, pai in ah lan sungah mata sikkang khawng tua lai tam man gawp khol lo bai ve. Hi in ah dal 80 maw dal 100 maw le in siktang khawng a kim ding a le. Tua ka lei zawh phet a sawt lo kha ci in ah, tua sangah tamzaw sum hong lut leuleu in, tua tawh cycle khat ka lei pen, tuma kum 6 kum 7 lai in ah, ka lawmte, Bang cia Sizang gam sung ka lawmte Sia Khai ka cih. A neu pian lik kei sia neu te deuh khat tua pan sia pan a saikel hong pia ve cin. Hong en a ciang kong pia pah ziau. Tua ka piak takte saikel hau zo bek hi ung ei. Ka saikel zong hoih zong hi bek kei ei ute naute. Mate a ngal langsa. Ka tate in pa nang saikel zuak ve. Kul kei, phamawh kei, ka innkuan bit bang cia na pa inn tawh khualzinna munah bangmah gimna tawlna tuak lo a thupha sanna hi a ci. Hai ka lungsim bang aw, hih pa a dinga Topa deihna hi a ci. Ka piak leh aman inn a tun takte phone hong sia cinah tua lai bela phone zong tam nai lo inah. Sia aw, inn ka tun takte ka pawlpi tenah an pal khat hong pia in, sialno khat a suakcil khat hong pia in, tua pen ken nang an pal hong pia ing e ci ahi ve. Tua le tua pen, tua sial pen hong khang lian toto in ta hong nei inah, a khawipa nih tangin ken nih tang inah. Tua ka saikel in pen teng 4 bang man leh, tua sial hong piak tengin pen teng 20 le teng 5 bang man hi ei. Topa a dinga na sepkhiat a, na vawhkhiat a, siampi thupha na dawh leh, na dawhna zahzah tampi in Topa in hong ngahsak ding hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah minthanna ngah ta hen. Tua manin ute naute tuni takin ah hih siampi thupha a cih pen khician takin ah keima innkuan sung ta leh mataw, mundang gamdang a mite lakah Topa in ah i va sepna munah tampi tak kithei in ah, tua le khatvei thuklai section khawmpi hong om leuleu in ah, suangdawh hong om in ah, tua le kei le Ukthah pa ko gel kithuah tawntung ka hih manun ah, Sia Khan mate, Sia Khan Donluang pa sapa hi in ah, ko gel kithuah tawntung, tua le nitak khat Ukthah pa in ah thusuak ka ngah ci. Nang tawm ni nitak hun hong zan la hong seng khaw uh ci ahi ve. Bang gen ding ka cih leh, Siapa in ah thuklai section zum a dinga computer kisam ahih ciang tua ding ci ahi ve. Hoi maw ci, tua le thu ngen in ah kiap. Kiap in tua le hun tu bang dan khat ma pen mate, March kha sung in tua bel zan nai 10 sat hun kipan baih lo, 11 le lang a takte hunpi kipan pan. Tua le ka thungen dang dingte hong suak nawn tua pan a, Topa mai kiap in ah. Tua le nupi mei kong nupi khat in ken ka bawngpi pia ning ci mawk ahi ve. Ken bawngpi khat bek khawi ding pia ning ei ci. Tua le Sia Khan in hi maw ci lai a ciamteh pah, matan na ten vo ci. A susuk, a susuk in tua le ka mangngilh theih vet loh pen khat in ah, ken tu kum a ka khawhsa buh pen puak khat te bung li ci leng maw, buh puak nih nei zing, a vekpi in pia ning cin, a inn a va lai in ah, pulpit mai a ip li pha ve bung giat mate. Tua pen ip li hi mai. Tua pen hong tung in ah hong koih lian ahi ve. Tua sim loh ka inn ah khat zong Topa mai ka lui theih ding kei hong cih takteh, hong pai dih vo cin sia teng kaikhawm in ah thupha pia in. Tua ka piak zawh tak uh ciangin ah tua an teng a zingte gawisak in. Hong ka rah pan bang gen hiam cih leh, bangbang leh sia aw, hih antang teng pen hih Donluang le Tamdeng a a cimawh teng huhna ni. Ken thusuak khat ngeng ci. Tua le, ai le nang thu ei siapa cin, ken amah ap ta, um mi sian ten amah ap ta. Tua le sawt lo khat in tua nupi nu pen a taten USA ah samin tua nupi nu USA va tung hi. A inn le lo zong tun amah zong om nawn lo, a inn le lo hawmpi a om ahi ve. Thupha san dan. A nihna ah tua buhum mate puak nih a pia pa pen bangmah dang om het nawn lo napi in, a sawt lo kal khat takteh a sanggamten Thai ah samin kha thum sungah Thai pan USA tung hi ei. Tua pen a lamdang mahmah ka theih khat hi ei. Tua manin ute naute, tupna sawmna nei napi cin Pasian siampite mai-ah thupha dawh nai lo nih manin, tuni in hih thu kisam luai ding ahih manin hih mite lakah cikmah zong bangci dia a piang ngei nai lo mate. A piang ding, piang lai ding zong hi toto, piang nawn lo zong hi thei. Bang hang hiam cih leh kho hun sia lo mahmah in, i kim i pam ah ko bang Kawl ah bel thau a gin kei leh bel tuni hun lem kei a ci zaw hi in mate. Zingsim nitaksim sunsim a thau ging. No, ei kiang bel a nuam le khua ci mah bang a mate, nop cih tak a nuam hi le lai ve. Bawlung sui nuam pen sui, a kimawl nek a vang nuam tangvak hi ve hangin. Ei ut dandan a gamta mawk hi ve. Ei pen a taktak pen thukham in hong uk kai ve mate na. Thukham cih pen thau mai pai ve mate. Upadi om nawn lo, thahmukin thu a khen pahpah in a, Kawlgam kha lauhuai mahmah, no bel nuamsa luai ta mate. Awlmawh la nei lo, zana cycle tawh vakvak hi lai mate. Kawl hong vak ve. Na vak a, na gin a kizak nak le nang pen na omna kithei nawn lo ding. Tua manin Pasian tungzang leitang thupha pia in, tuni hin Topa in a nang le kei thupha hong piakna pen hoihtakin lungngai kik in, hih siampi thupha i dawh siam theihna dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hai le kuang khat hong la vo le hiah. Kuang khat hong koih vo mate. Tua ahih manin ah hih Gamlak Vakna a lian 6 a neu 24, 25, 26 hong sim ning. Mate. Hih pen siampite thupha mipi a piakna hi. Topa in note thupha hong pia ta hen. Hong zui vo maw? Topa in note thupha hong pia ta hen ka cihte amen a ci vo maw? Khatna, Gamlak Vakna a lian 6 a neu 24 pan 27 hong ci vo leh. A lian 6 a neu 24 pan 27. No amen a ci vo maw? Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah ama maitang hong tangsak henla note hong hehpih hen. Topa in note tungah ama maipha hong pia henla note nopsakna hong pia ta hen. Ci-in thupha pia uh hen. Amaute in tua banga Israel mite tungah keima min lo dinga, keimah in amaute thupha ka pia ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka gen ding bel tam peuhmah in a dang hong gen nawn kei ning. Tuni takin a khatvei, ute naute, Topa mai-ah nang tuni zan bang tawh pai na hiam? Na vak teh, Tedim pai ding, Tuithang pai ding beng 5000, 10000 lai tawi-a pai-a kuan na hih leh tuni zan Topa mai bang hong keng na hiam nang? Tua takteh hih siampi thupha pen khatvei in siate in thupha pia a, nga koih ni masian aw mate. Eite in ah khuasung khatai pai ding teh kuamah a guaktanga pai om lo ahih manin, tuni Topa mai-ah siampi thupha na dawhna uh, i dawhna pen tuni in ah i piak theih bangbang hih laitakah kikoih in kipia ding a, tua khit takteh tua pen TYA te in hong kaikhawm ding a, tua khit takteh Sia Muanpi le Sia Khai amau gel makai man amau gel, amau teng i hoihsak bang ci ding a nga, amau teng ap ding hi mang mate. Tua dan mang a hiam cih Tungzang panin ah Sia Khai, tua khit takteh TYA makai teng tawh, Kawlpi pan Sia Muanpi, Zangkong pan Sia Na Tuang mah tawh in ah, hih laitakah a committee teng ziau ni maw, a makai tu tungah khim zaw deuh ten tua hong vaisai henla. Hih tungtawn in ah tuni takin ah ute naute aw, tuma kum 3 lai in ah ka inn ah Kawlte tadawngsa nu ta khat hong pai den hi. Hong pai den, nipi ni zingsang ta hong pai se ve tuate nu ta teng pen. Tua hong pai takteh ka vai kithawi laitak ta uh khat le khat le nih kom laitak kikhawm ding bel kei bel khat vei le masa zia khat vei nung zia in ah. Tua le zingsang khat hong pai, U Li tanava, tanava ci. Hong hehpih in, hong hehpih in, thupha hong pia in, sum le pai hong pia in, an le tui hong pia in, hong cih takteh. Tua ni pen, tuni tak bek hong gen, kai bek, mun dang zong gen lo. Ka lungsim sunga tua pen, tua nu ta teng pen, antang i phat piak ding suak pah phot ahi ve. Tua khit takteh ka innkuanpih nik le puan teng piak gawp ding suak ta. A bang thu pek mai a le cing kiung. Ka veng teng bel pai khin. Ka innkuante zong pai mang ta. Kei le David Mung kum lai. David Mung bel inn tunga phung mek hiam aw bang hiam aw thei lo. Kei zong tua takteh bang cih ding ai thu suak ahi a cin. Pazin kan tang uip khat tuah kingkeng in tua nupinu, tua tadawngsa nupinu mai ka tun khit takteh. Ka innkuanpih nik teng inn nuai-a bizu zaw kikhai teng la mengmeng kai khawm. Hih teng tunin la takteh pen na nik ken hual kuan pua uh cin ka ci zu ve, ci zu ve, U Li ta, ci zu ve, ci zu ve cin. Amah nuam na tai pak hiam. Tua pen a lamdangpi in khat hong gen ning maw, teci kong panna hi. Tua kipan ka innkuanpih in lah sit le ten la kisam nawn kei. Kei zong lah an zong hau semsem hi ung ei. Ka veng ka pa mah, ka veng ten hoih sak mahmah ta le ko va pen. Ko hoih sak theih thu zong hi lo in ah. Hoih cih taka hoih ta hi ve mate. Kum danga tang 500 piana pen tang 700 piang ta hi ve. Halleluiah. Tua man sanggam, tua tadawngsa a kici Kawlte ka pau thei loh khat hong pai, thupha ka va bawlna tungtawnin Topan thupha hong pia hi ci-in ngaihsun ing ei. Tua hi leh sanggam tuni-in ah hih Pasian siampi taktakte mai-ah Topa maitang en ah thupha na dawh, ka dawh ding takteh Topa in nang le kei thupha hong pia ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua pen ka mittanga ka muh, ka lungsim tawng ka tel sitset thute tuni takin ah a piangsa thute bang gen ing. Sanggamte tuni takin ah hih vekpi in dingto ni-in ah, worship makaite in la khat hong sa hen la, tua sungin ah piakkhiatna a pia nuam khempeuh in ei laitakah a lusian pia ning in mate, tua pen dentakte, Siamuante, Siakaite in ah amau, tua vai tawh kisai amau vai hong sai ding hi ci-in ah, amau vap ding hi hang ei. Hai le, worship makai pawlkhat hong pai vo le mate mai-ah. Tua sungin ah Topa mai-ah hih siampi thupha dawhna i cih pen zan ni-in ah a thu in a kibawl a, mate, tua khit takteh hih mipi lampang pan, makaite lampang pan a piakkhiatna hong hun takteh, siate ka dawhna hong khin a, tuni-in ah mimal panin mate in ah, eimau thu-um mite sung panin piakkhiatna hong ding hi hang. Topa in ah minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni-a a khawl lai khempeuh pen Topa in a deih teng hong khawlsak hi ve aw. Na khawlna pen maw, siampi thupha na ngah nading hong khawlna hi ve. A ciah teng zong tua bang dan hi pah lel. Hi lo hia mate? Tua takteh na lungsim zong na ngaihsun o sanggam. Tu-in ah, worship makaite in ah worship hong sa ding. Tua sungin a lungsim sungah a suak tengteng pan hong gamtang inla, Topa mai-ah hong kisung inla, na hih theihna teng si lo, Topa mai-ah piakkhiatna khat sam pah ni ci-in ah Topa min tawh gen nuam ing ei. Tua ahih manin tuni-in ah, i nuntaknate kilungngai leng ute naute, kei a kipan siampi thupha kisam hi hang. Topa in ah minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Phualpi AG siapa tungah thupha bawl dingah thusuak ngahpa pen tun Japan tung hi ei. Duangsaihpa ka ci uh mate aw, David Pau Nu maw, amau bomte ahi ve. Kei cia khawng zong a pha khol lo kha ci-in ah, tua aman thusuak ngen 30,000 khian, tua amah Japan a om ahi ve. Tua pen kha khat zong pha lopi. Topa na sem nuam bel a sem te ute naute. Tua ahih man tuni-in ah, worship makaite in ah la hong pan ding a, tua sungin ah, i piakkhiatna Topa mai-ah i hih theih bang lui in ah, Topa mai-ah i siampite a ding ahi zongin ah, tuni hih hopihna a ngah khempeuh in ah i lungsim bang ciat-in Topa mai zuan tek in ah, tua khit takteh ki-apna nei ding a nga, ki-apna i neih khit takteh ken kei un man i thungetna khat hong nei in, tua khit takteh chairman. Thuphate sin dih in, khat khit khat ngaihsun dih ve. Pasian in na tampi hong piakna thei bel le, na nek ding le na piak ding zong hong sik lailai ahi ve. Ya en 27 pan 29 bang ci hiam cih leh, 29na, Topa na Pasian un na nasepna khempeuh ah thupha hong piak theih nadingin note tawh kibangin amaute tan ahi a, luah ahi zong nei lo ahih manin, Levi mite, pemta le pa nei lote, meigong numeite ahi note khua sunga omte hong pai-in gilvah takin a ne ding uh hi. Ci ahih manin ute naute, tuni tun tu laitakin ah Pasian biakinn siangtho sunga siampi Pasian nasemte in tan le gam le go nei lo a, mipi lampang panin ah mipite in sawma khat a piakte ngakin a omte ahi zongin, lo a kho zo lo tagah meigongte ahi zongin, a gilkial a dangtakte ahi zongin, tan a nei zo lo a omte a dingin, note in na lo pan uh a piangte kaikhawm unla, inn khat lam unla, tua panin ah meigong tagahte in ah tua ante hong ne in a gil hong vah ding a, tua tak ciang note gam nuam takin kong sak ding a, thupha kong pia ding a ci Topa ahih manin, tuni takin ah min bang pianna tuan pupate in cih sa lai ding a nga, tua sungin ah Topa lungngai kawmsa in ah a tawpna i vekpi in ah mipite hong pai ding a, hih laitak a pulpit a sia khempeuh a kim pan um cin thupha i piak khit takteh, a nunung penpen inntek siapa in thupha piakna tawh i hunte zawh lai sak ni. Hih tutphah teng khin ni mate. Khai le, ute naute, tuni in ah Topa in nang thupha hong pia nuam hi. Tuni in Pasian thupha a piak nop teng khawl lai hi. Khua sunga om khempeuh zong thupha pia nuam hi. Tungzang tualsuak mi khempeuh tungah Topa in na sem nuam ahih manin, hih thu piangsak a, tuni tuna kipanin ah Topa in nasep kipan nuam ahih takteh, mipi khempeuh a mai-ah hong pai in ah hong khukdin ding a, tua laitakin ah sia khempeuh a kim pan thupha pia in, a nung penpen inntek a siampipa in ah thupha piakna tawh hong khukdin hi maw? Vekpi in ah khat vei. Pianna tuan pupate, cin lai nung a mawl manin ah, tan le ai ka thasa manin, a nunna muan liamsan ta. Nuntak nuam maw i gam le a nang cin Jesu, na huang i pom ciang lungdeite, i bang cin ding a, zo lo ka pan lun ding hi. Hey, halleluiah, amen. Thupha ngah ni ci-in sanggam, tuni a kipan Topa thupha hong pia ding hi. Tungzang tualsuak khempeuh thupha ngah ni ta hi ei. Sia khempeuh in amaute thupha pia ding hi hang ei. Amen. Halleluiah. Nuntak nuam aw i gam le a nam cin Jesu, nau bang i pom ciang lungdeite, i bang cin ding a, zo lo ka pan lun ding hi. Tungsian mang nau bang a pomte. Tungsian mang nau bang a pomte. A pan lun. Hey, halleluiah. Bang luang luang hi. Sing lei mi nunza tampi sang. Wa tung tuang wa bang pil ding. Amen, halleluiah. Nuntak nuam aw i gam le a nam cin Jesu, nau bang i pom ciang lungdeite, i bang cin ding a, zo lo ka pan lun ding hi. I vekpi in Topa kiangah ap ni, thu ngetsak ziahziah ni ei. Pastorte thungetsakna, siampite thungetsakna tungah Topa thu ap ding hi. Oh, Oh, hallelujah. A pal un tui bang luangluang in, sim lei mi lunza tam tem sang, gual tung tuang va bang pilpil. Nun bang nuam aw i gam lei a namcin Jesu, nau bang i pom ciang lungdei deuh, ni bang cin ding a zo lau kha pal lun ding hi. Tungsian man nau bang a sangte. Tungsian man nau bang a sangte, a pal lun tui bang luangluang ding, sim lei mi lunza tam teng sang, gual tung tuang va bang pilpil. Nun bang nuam aw, nun bang nuam aw i gam lei a namcin Jesu, nau bang i pom ciang lungdei deuh, ni bang cin ding a zo lau kha pal lun ding hi. Ute naute, tu laitakin ah Pasian puanbuk in Tungzang khuazang buppi khucip suk a, Topa nikhua humcip ning in keima khua zong koih ning ciamin Topa tung khatvei lungdamna ko lai ni. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Oh, Jesu min tawh ka sang hi Topa. Lungdam lua